สวัสดีค่ะพี่ลูกเต๋านะคะวันนี้นะคะพี่ลูกเต๋าเข้ามานะคะพบกับแขกรับเชิญพิเศษจากเขตโนวาสโกเทียนะคะ It's my pleasure to meeting you first time at Thailand from Nova Scotia. Can you introduce yourself a little bit? Hi, so my name is Andrea Ashton. I'm from Nova Scotia, Canada. I'm here to talk to you about the Nova Scotia International Student Program. We've been running our program for 25 years and welcome over 1,000 international students each year to Nova Scotia. โอเคค่ะก็คุณแอนเดรียนะคะบินตรงมาจากโนวาสโกเทียแล้วก็มาให้สัมภาษณ์แล้วก็มาให้ข้อมูลต่างๆสำหรับน้องๆที่อยากจะไปเรียนนะคะที่เขตโนวาสโกเทียหรือว่า province โนวาสโกเทียในประเทศแคนาดานะคะโอเคเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย Let's start Okay, so welcome to Nova Scotia, where dreams come to life. That's our slogan, and we hope for all international students, when they come to study in our beautiful province, that the dreams that they have for themselves will come to reality for them. ค่ะก็สำหรับสโลแกนของทาง Nova Scotia เลยเนาะก็คือ Dream Come to Life ก็คือเนี่ยเราสามารถทำสิ่งที่เป็นความฝันให้กับชีวิตจริงของเราได้น้องๆคนไหนที่มีความฝันเนาะสามารถทำตามฝันที่นี่ได้เลยนะคะ So where we are, so we're on the east coast of Canada, so a little far away. Right now it's an 11-hour time difference, so to Nova Scotia, but it's easy to get to us. You fly through Toronto or Montreal, and then into Halifax, which is one of our major airport in Nova Scotia. You have to say to transfer in Toronto or. Yes, usually. So we flew to Bangkok from Nova Scotia. We went from Halifax to Toronto to Seoul to Bangkok. โอเคก็สำหรับการเดินทางนะคะอยู่ฝั่ง East Coast ของทางแคนาดาเลยนะคะน้องๆก็สามารถที่จะเดินทางจากกรุงเทพเนาะไปเปลี่ยนที่เกาหลีก็ได้หรืออาจจะเป็นญี่ปุ่นก็ได้แล้วไปลงที่โตรอนโตเนาะแล้วก็มาที่ Halifax ได้เลยค่ะ So Nova Scotia, you can see the pretty colors on the map. Those are our school regions. So in Nova Scotia, we have 7 English-speaking school districts and a provincial school board that welcome international students to them. The 3 schools that you can see pictured there are just a sample of over 65 schools that welcome international students. ค่ะก็สำหรับเขตนี้นะคะมีทั้งหมดนะคะหลักๆประมาณ7เขตของ province นี้เลยละกันเนาะแล้วก็หลักๆเนี่ยจะใช้เป็นภาษาอังกฤษ Do you have French? We do have French, so students can choose to study in the English schools and take a French course, or if they actually have a high level of French, they can study in French full-time in Nova Scotia, so all of their courses would be in French. โอเคก็มีทั้ง7เขตของทาง province Nova Scotia นะคะแล้วก็มีเขตพิเศษที่น้องๆสามารถเลือกจะเรียนเป็นภาษาอังกฤษหรือฝรั่งเศสก็ได้แต่ว่าส่วนมากแล้วก็คือจะใช้เป็นภาษาอังกฤษเป็นหลักเนาะ So which one that if we want to speak in French so which district that you recommend Any of them. Any of them Yeah, you can speak French anywhere in the province. โอเคก็ทุกๆเขตในของ province เนี่ยก็คือสามารถที่จะรองรับน้องๆที่อยากจะพูดภาษาฝรั่งเศสได้นะคะ So the Nova Scotia International Student Program, we have a lot of people who work for us. There's about 75 people across the province to help support students. We have a central office staff that oversees the delivery of the program in the province and worldwide, which is where I work. So I do marketing communications for the program. So I'm I'm on there. Okay. That's our head office staff. We have 3 admissions officers. Grace Kim is our admissions officer for Thailand. So she's the person who's going to read through the students' applications and place them in one of our school districts. อันนี้ก็คืออาจจะเป็นหน้าตาของเจ้าหน้าที่ที่ดูแลในเขตนี้เนาะก็คุณแอนเดียก็เป็นหนึ่งในสมาชิกในนี้ด้วยนะคะน้องๆAnd then carrying on with the staff, in each of our regions we have a director, and that's the person on the map, and they oversee the program in their region. They're the legal guardian of the students, the international students who come to them, and then they have a team of people that work with them as well to support the students while they're in Nova Scotia. So a lot of people. อันนี้ก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลแต่ละเขตเนาะก็เป็นคนที่ดูแลเลยของเราถ้าเกิดน้องๆได้ไปเขตไหนนะคะก็อันนี้อาจจะได้เจอตัวจริงก็ได้นะคะ
So, of course, Nova Scotia, Canada, everybody just thinks, oh, it's going to be so cold. So right now we're in our winter there. It was a little snowy when we left Nova Scotia to come to Thailand, so we're thrilled with the sunshine and the heat. But the students, they love the weather because usually when they arrive in September, it's still warm, then the temperature gets colder, and then it warms up again. And teenagers, you know, they embrace the cold. They often just go outside in their hoodie and rarely wearing boots and jackets and that sort of thing. It's the parents that like to wear the boots and the jackets. โอเคก็รวมๆเลยนะอุณหภูมิแล้วก็อากาศที่นี่เนี่ยตอบโจทย์กับน้องๆคนที่กลัวอากาศหนาวสำหรับประเทศแคนาดาเนอะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นจุดที่อุณหภูมิอบอุ่นแล้วก็ในส่วนของหน้าหนาวก็มีหิมะแล้วก็ตอบโจทย์ในหลายๆด้านแล้วก็ไม่หนาวเกินไปด้วยนะคะอันนี้ก็คือน้องๆเนี่ยสามารถเตรียมเลยนะใครเทรนไหนแฟชั่นไหนในการใส่ชุดฮู้ดหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยน้องๆสามารถเตรียมไปใส่จัดเต็มที่แคนาดาได้เลยค่ะ So we welcome students as young as age 12, so starting in grade 7, all the way up to 18 years old and into grade 12. Students can come, they can graduate through our program and receive their high school diploma if they're with us for a minimum of 1 year in grade 12 and have the proper courses. And we do offer the International Baccalaureate program for students if they'd like to come for grade 11 and grade 12. It's a 2-year commitment for students who want to take IBE. โอเคน้องๆคนไหนที่อายุเนาะ12 ปีขึ้นไปสามารถมาเขตนี้ได้นะคะเพราะว่ารับตั้งแต่เกรด 7 เลยนะคะเป็นต้นไปแล้วก็ในเขตนี้มีทั้งโปรแกรม IB ถ้าเกิดว่าน้องคนไหนสนใจเป็น IB เองก็ตามเนาะ It's IB for grade 11 and 12 right? It is, yeah. It's pre-IB starts in grade 10 and then students carry on, but you don't need to be in Nova Scotia for grade 10, but we do recommend and for grade 11 and grade 12 and graduate with their diploma. ก็คือถ้าเกิดว่าน้องๆสนใจ IB เนี่ยจริงๆเกรด 10เขามีตั้งแต่ pre สำหรับ IB เลยแล้วก็11 12ก็เรียนได้นะคะก็สามารถลงได้ถ้าเกิดว่าใครสนใจจริงๆแล้วก็ในส่วนของน้องๆที่มาเรียนเกรด 12เนี่ยสามารถได้ใบจบได้ด้วยนะ Is grade 12 can get high school diploma from Nova Scotia? Yes, for sure. So we have, I mentioned earlier, we have over 1,000 international students every year, and we have about 200 to 250 that graduate with their high school diploma. โอเคก็ตอบโจทย์สำหรับน้องๆที่มีแพลนอยากจะจบที่แคนาดาสามารถมาเรียนที่เขตนี้แล้วก็ได้ไปจบได้ภายใน1 ปีที่น้องๆมาเรียนเป็นเกรด 12 นะคะอันนี้ so nice It's wonderful. They get to graduate. Yeah, just 1 year can graduate from Canada. It's awesome. Yeah, so our program's super diverse as well, and that's something that we take a lot of pride in. So when students arrive to Nova Scotia and they're placed in one of the 65 schools, they're not only going to meet friends from Nova Scotia, they're going to meet friends from all over the world. So we have about 35 different countries that come to Nova Scotia every year, and we spread them out across all the schools. So there's English all the time. นอกจากนี้นะคะก็ทางเขตนี้เองก็จะมีนักเรียนต่างชาติที่มาจากหลายประเทศทุกมุมโลกนะมาเรียนโรงเรียนซึ่งเขตนี้เองเขามี65โรงเรียนเลยทีเดียวนะคะน้องๆก็มีนักเรียนแล้วก็อาจจะได้เจอเพื่อนต่างชาติด้วยนอกจากน้องๆที่มาเรียนของทางเขตโนวาสโกเทียเองนะคะSo lots of activities for students before they arrive. They do a little orientation online. After they come to Nova Scotia, each of our regions has a 2-day orientation where they talk about the program. They do fun activities. Every month there's things going on. What's interesting about our province is we are small, so there's 1 million people in the whole province, but all of our areas have lots of things to do. So there's shopping malls and there's coffee shops and fast food restaurants. So teenagers, there's something always for them to do, no matter where they live. ไม่ต้องกลัวเหงากันเลยนะคะทีเดียวเนาะเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีแอคทิวิตี้เยอะมากแล้วก็ค่อนข้างตอบโจทย์แล้วก็อาจจะไม่ได้หวือหวาหรือเมืองจ๋ามากด้วยน้องๆจะได้ซึมซับวัฒนธรรมของแคนาดาแน่นอนแล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวแหล่งช้อปปิ้งหรือกิจกรรมให้น้องๆไม่เหงากันอีกต่อไปนะคะสำหรับเขตนี้ I saw a school bus the yellow one Yes, that's how students get to school on the yellow school bus. If some Thai students have dreamed, can I drive a school bus in the yellow? Yes, and they do. So the school bus goes around in the mornings, picks them up close to their homes, families, takes them to school, and then at the afternoon when the bell rings,
a lot of students stay after school, and we'll talk about that a little bit too. But if they go straight back to their host family, they take the bus again. so cool It's so fun. Buses can be really fun, yeah. สำหรับน้องๆคนที่อยากจะนั่งสกูบัสในตำนานบางคนอาจจะคิดว่าที่อเมริกามีอย่างเดียวเนอะที่แคนาดาก็มีนะคะ in scuba they dream in just in US Oh, okay. yeah they didn't know that in Canada have a yellow school bus too Yes, we do. yeah โอเคอันเนี้ยมีแน่นอนค่ะน้องๆได้ขึ้นแน่นอนโอเค It's lots of activities. So, like I said, some students will go back to their host family right after school, but we also encourage students to get involved in school. So even though, academics are important, you're there to learn and get good grades and everything, but we want them to do a sport or music or drama club or chess club or whatever it is that they'd like to do to keep themselves busy. It's a great way to make friends and, keep speaking English.And time goes by really fast, but all of our students that come, we really encourage them to find something to do while they're in Nova Scotia. อันนี้ก็คือนอกจากนี้นะคะไม่ว่าน้องๆจะแค่มา exchange หรือว่าจะมาแค่มาเรียนเฉยๆน้องๆจะได้ทำกิจกรรมซึ่งตอบโจทย์ว่าน้องๆอาจจะไม่เคยทำมาก่อนหรือว่าสนใจมันมาก่อนเนอะสามารถทำได้ไม่ว่าน้องๆจะชอบเล่นกีฬาเองหรือจะเล่นดนตรีเองเพราะว่าทางที่โรงเรียนที่เขตเนี้ยเขาก็จะส่งเสริมกับน้องๆในทุกๆด้านเลยนะคะ And you're going to live with a host family. So we run our own homestay program, so we know our families. We have a group of homestay coordinators. They check the homes of the families. They make sure that it's somewhere warm and welcoming for the students to live. They live in the communities. They're close to the schools, and they're like a second home for the international students. So we always dream of making that perfect match, and they have a new family to come to and be part of their family while they're in Nova Scotia.ค่ะก็สำหรับเขตนี้เองนะคะทางโฮมสเตย์หรือว่าโฮมแฟมิลี่ของน้องๆเองเนี่ยก็คือเป็นทางที่เขตเขารู้จักกันมาดีแล้วก็ค่อนข้างปลอดภัยมากๆเลยยิ่งแคนาดาเองก็ปลอดภัยอยู่แล้วยิ่งเขตนี้เองเนี่ยการดูแลหรืออะไรต่างๆเนี่ยคือปลอดภัยแล้วก็พยายามที่จะแมทช์โฮสต์ให้ตามเหมาะสมหรือว่าตามสิ่งที่เราสนใจกับน้องๆทุกคนให้น้องๆเนี่ยแฮปปี้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ And how we make that match is based on the application. So when students are writing a letter to their host family, we ask them to put as much information as they can about what they like, what they'd like to try to do, a little bit about their family here, what they would like to have for a family in Nova Scotia, and then we match their profile with one of our homestay profiles. ก็คือตามที่น้องๆเวลาทำเอกสารเข้ามาหรือว่าพอสมัครเข้ามาแล้วปุ๊บอาจจะมีให้น้องๆเขียนหรือว่าเขียนสอบถามในสิ่งที่น้องๆสนใจอย่างเงี้ยทางเจ้าหน้าที่แล้วก็ทางเขตเองก็จะพยายามดูเอกสารแล้วก็ดูว่าโปรไฟล์ของน้องๆเนี่ยมีสิ่งที่อยากทำอะไรมีความแมทช์กับทางโฮสต์ยังไงบ้างเราก็จะพยายามแมทช์ให้ตรงกับความต้องการของน้องๆที่น้องๆจะได้อยู่อย่างแฮปปี้ในปีนั้นๆเลยค่ะ And these are our homestay coordinators. So we have the whole province covered. So there's about 45 homestay coordinators across Nova Scotia, one coordinator for about 25 students. And their job is to support the international students, and they can be reached by text, and they help students with everything you can imagine. They're amazing support. อันนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะคะอันนี้อาจจะเป็นตัวแทนของเจ้าหน้าที่เนาะทั้งหมดของในโนวาสโกเทียเลยเนาะน้องๆก็ถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยก็สามารถ text หรือว่าพูดคุยกับเขาได้นะคะน้องๆก็คือเหมือนเป็นพี่เลี้ยงหรือว่าคนคอยดูแลเราตลอดเวลาก็ค่อนข้างที่จะคุยได้เลยนะคะเนี่ยไม่มีปัญหาเลย And our other amazing support system are these students. These are Nova Scotia students called ambassadors, and they do training with us every summer to learn how to welcome international students into their schools. They do activities with the students. Before you ever get on a plane, you're going to receive an email welcoming you to Nova Scotia from somebody who's your age. So it's fabulous because the biggest fear international students often have are, am I going to make friends? Oh, it's cool. It's so cool, and they have a friend. Before they ever land in Nova Scotia, they know somebody. Before I'm arrive. Yes. ว้าวก็อันนี้เป็นโปรแกรมพิเศษเลยนะคะน้องๆก็คืออันนี้จะเป็น
เหมือนเป็นตัวแทนเนอะของทางเขตของเป็นนักเรียน is that high school They're but mostly high school. Some of the junior highs have them, but there's over 200 ambassadors across the province. So there's usually multiple ambassadors in a school. อันนี้ก็คือจะเป็นตัวแทนของทางเขตเลยนะคะอาจจะเป็นน้องๆที่อายุไล่เรียกกันกับเราเนอะอันเนี้ยเขาก็จะมาเทรนในช่วงซัมเมอร์เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมหรือว่าพอมาเจอเราหรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนกับเรามีการทักทายกับเราก่อนที่เราจะบินมาถึงที่นี่ก็คือเหมือนเราจะมีเพื่อนมีคนคอยดูแลมีบัดดี้หรือคู่หูอย่างเงี้ยก่อนที่เราจะมาถึงที่นี่ด้วยนะคะมีปัญหาอะไรแล้วก็พูดคุยกับเขาได้มีเพื่อนก่อนที่จะมาถึงจริงๆด้วยนะคะ And we have an app that students download on their phone before they come as well. Wow, so high. So it's kind of fun. It's like they can post pictures and win prizes. They can chat. They can see the activities that are happening in their region. So just a little something special only for the international students and our ambassadors use it as well. But only international. Yeah, so it's just something for them so that they can see what's going on and talk to each other and share photos from across Nova Scotia. อันนี้ก็คือเป็นสิทธิพิเศษสำหรับน้องๆที่มาเรียนจาก international เนอะที่น้องๆเป็น international เนี่ยก็คือจะได้เห็นโปรแกรมนี้แล้วก็จะได้อัปเดตต่างๆว่ามันมีอะไรบ้างในการอัปเดตเนอะว่ามีแพลนมีอะไรต่างๆเงี้ยน้องๆสามารถติดตามนี้ได้เลยสำหรับน้องๆ international ของเขต Nova Scotia เท่านั้นเลยนะคะ So in Nova Scotia, we talked about graduation. So if students come and they graduate with their high school diploma, we have a pathways program into the universities and community colleges in Nova Scotia. So it's super accessible for international students to stay in Nova Scotia, go to one of our 10-degree granting universities or the community college system. นอกจากนี้นะคะน้องๆที่พี่ลูกเต๋าแจ้งไปเนอะว่ามาเรียนปีเดียวก็จบได้นอกจากนี้ยังมีโปรแกรมพาธเวย์เข้ามหาลัยอีกด้วยนะคะน้องๆสำหรับน้องๆที่มาเรียนที่เนี่ยแล้วก็จบเนาะไม่ต้องใช้ในการสอบอะไรต่างๆเพิ่มเติมมากมายหรือเหมือนอย่างคนอื่นเขามากแบบพวก Do they need to test in IELTS or they depends on their average. But if they have a high English grade 12 English mark, then they don't need to do the testing for the universities. โอเคก็ถ้าเกิดว่าสำหรับใครที่มาอยู่แล้วรู้สึกว่าภาษาอังกฤษฉันดีมากๆอย่างเงี้ยแล้วก็ผ่านการทดสอบหรือว่าพื้นฐานภาษาอังกฤษเราดีมากๆก็คือเราสามารถใช้โปรแกรมนี้เข้ามหาลัยได้ด้วยนะคะน้องๆอาจจะไม่ต้องสอบเพิ่มเลยก็ได้เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างตอบโจทย์มากๆเลยค่ะในการเข้ามหาลัยถ้าเกิดใครอยากจะเรียนต่อในระดับมหาลัยหรืออุดมศึกษาในแคนาดาของทาง Nova Scotia เองนะคะ And then some of our universities, both in Nova Scotia and two of those universities, Mount Allison and St. Thomas are in New Brunswick, which is the province beside ours. They have some wonderful tuition discounts for international students. So some domestic tuition rates or discounts of $5,000 off tuition for universities. So it makes it accessible for the อันนี้ students ก็ as คือ well. สำหรับน้องๆที่เรียนพาธเวย์แล้วก็อยากจะต่ออันนี้คือเป็นตัวอย่างหรือว่าเป็นมหาลัยที่เขามีโปรแกรมถึงเนอะแล้วก็มีบางมหาลัยที่อยู่ใน Nova Scotia หรืออาจจะเป็นprovince ข้างๆเนอะอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างแล้วก็จะมีscholarship ให้สูงถึง 85% เลยนะคะน้องๆถ้าเกิดใครสนใจอยากจะต่อWell, welcome to Nova Scotia. I mean, really, to summarize everything we talked about, we have a lot of support in our province for the international students and for their families, for you. We have over 65 schools that welcome international students. Spread them out across the province. They meet a lot of new friends, take fun courses, take academics courses, get involved in activities. It's just a great opportunity for a student to come to Nova Scotia. ค่ะก็ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับน้องๆที่อยากจะมาเขตนี้เลยนะคะยินดีต้อนรับมากๆเลยไม่ว่าใครอยากจะมีความฝันหรืออยากจะทำอะไรก็ตามหรือว่าอยากจะเรียนในรูปแบบของแคนาดาก็ตามที่นี่ต้อนรับน้องๆทุกคนเสมอค่ะ Thank you. Thank you. So thank you for today. เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปดูคลิปกันนะคะก็ thank you for IEE Thailand and the one who know more about Nova Scotia and we will have you next time if have opportunity. Oh, I'd love to come back. Thank you so much for welcoming. I'm here. I do have a co-worker here with me, and we're just having a great time in Thailand. And we're very thankful that we had the opportunity to come visit you and do a presentation. Okay, thank you so much. Thank you. Okay, เดี๋ยวหลังจากนี้เราไปดู
Nova Scotia ก่อนจบกันละกันสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ Thank you in Thailand Thank you Thank so you much. ขอบคุณค่ะ First, I didn't know a lot about Canada, and that always was my dream to learn a new culture and, of course, to learn English. My mom told me like, oh, you're going to Nova Scotia. I'm like, okay, where is that? Nova Scotia has fresh air and trees everywhere. It's so positive and everything, and everyone is smiling, and they are just so friendly to everyone. People actually talked to other people even if they didn't know them. Amazing people, it has amazing attractions, many places to discover, it's just amazing. Before I came to Canada, I never go to the airport by myself. And I came to Halifax, and it was at night. I was totally tired, I had jet lag and everything, and then I saw my host parents, and in that moment I was, okay, I'm home. For me, my host family is amazing. They're part of my family, and even my family from Mexico and them, when they first met, it was like an instant connection. They're like my family right now. I talk to them about anything. I'm with one mother and with one homestay brother. He's from Belgium. At school, we are always together, so I think we will be brothers for life, maybe. I hope. So grateful to know that I have a family in Mexico and I have a family here in Nova Scotia. The school spirit that you know from all the movies, it's true. It really is. The ambassadors helped me before I came to Nova Scotia because they added me on Snapchat. They showed me where the rooms are, where the cafeteria are, where we get our schedules on the first day. The school is really nice. Yeah, really like it. The teachers are really friendly. If you have a problem, don't be shy to ask a question. That's what I liked really in Nova Scotia High School, because you are really close to the teachers. In Nova Scotia, they're offering students to take what they want, and it makes me really happy because I can be in the classes that I'm interested in. When in Turkey, I'm just memorizing everything before the exams and I forget everything. And now I actually learn something here. That's how I feel like. The school definitely offers much more extracurriculars and cool stuff to do than my school in Prague. And I think it's the best place to really make friends. I play soccer for the school. I was in the soccer team with my homestay brother. Like I play in soccer, volleyball, badminton and cross-country team. So yeah, I'm pretty busy. Something I never will forget is when I jumped the polar dip. It was already cold outside because it was like -10 during the polar dip jump. But it was really good. It was awesome. Right now I feel new, a new man. I went to the whale watching. It was really cool and seeing animals like that. You were seeing that on TV, but you didn't see that in your life before, so it was amazing. In my town, there's ski hill. Hello! At the first time, I couldn't do ski really well, but now I can do really great. So that's my favorite thing to do. Like seeing first time snowing here in Canada, it was like a miracle for me. I love Canada. It's really wonderful. I'm actually afraid of leaving now because I feel like a part of me will stay here because it's been so great. I really recommend it to everybody who can do it. I remember the first day, I crying, I just talked to my mom. I said, Mom, I want to go home, I don't want to stay here. But now, I don't want to leave Nova Scotia. This is a really nice place, I love here. Welcome to Nova Scotia. Bienvenidos a Nova Scotia. Willkommen in Nova Scotia. Nova Scotia에 오신 걸 환영합니다. Nova Scotia에 hoş geldiniz. Vítejte v Novém Skotsku. 欢迎来到新斯科舍省。 Bienvenue en Nouvelle-Écosse.
a dream to me, but now it's real. Hi, my name is Nacho and I am from Thailand. Welcome to Nova Scotia. ยินดีต้อนรับสู่ Nova Scotia. Nova Scotia is its own unique place. It has this atmosphere of safety and atmosphere of family. Unlike going to extremely large cities, sometimes you would be overlooked. And here, where people are nicer and they pay more attention to each other, it's very important to your quality of studying here as you develop and grow. The Atlantic provinces are very welcoming of you. Universities, they embrace diversity. People come from abroad. Me and my host family, we have my host mom. She is very nice. Even if you don't spend a whole year, you spend a few months here, you can always feel like family. They're always there when you need them. The welcoming school program, we have this experience where you go to schools or you go to new places and you're not familiar with how things are going. It makes sure that they're ready for you, to guide you, to welcome you to their community. Just go in the office, you see this big plaque in front, it says Nova Scotia Welcoming School. When I come here, I really enjoy the way they teach. In my country, we focus a lot on textbooks and remembering things. And what I find different about schools here in Nova Scotia, teachers here don't want to just focus on you remembering and doing well in tests, but they focus on you understanding it better. And of course, you'll be able to make it practical in the future use. So I spent 4 years here. I actually joined quite a lot of clubs. I did do Model United Nations, which is an opportunity to be interactive with other people and see things in a larger perspective. When you come here, you might feel homesick, you might miss your parents, but if you believe that you have this chance to go, take that chance. After you spend time here, you get to know more people. You might not want to leave.